dito ka nag-work? Marami akong trabaho eh. Ba't ka nandito? Di ba siya yung kangsay ba? 别仔啊， At ay siya. Wala. Eh, cha. Say hok. Buhay pa cha. Zuke hi. Lapu-lapu fish. Che. Steam. Polong chai. Chinese spinach. Chai. Stir-fried. Guba. Cha ho hun. Beef ho fan. Xiaolong pao. Swahe. Hipon. Jim. Crab. Kangyaju chapeng or scallop fried rice. Okay? Huwag kayo puro yang chow. May iba naman tayo. Tauhue. Doon nang galing yung salitang taho sa tauhue. Asado, chasyo or chasyo. Lagyan natin ng duachiu. Duachiu is chili. Duachiu is chili sauce. Opa. Justin na. Dili dim sige, yachap ba? Buko juice ah. 合理吗？你仔啊嚇？又仔啊？呀你啦自己。 Jason 啊，食飽未？也好食哦，也巴咯。你做仔啊，我好中意Jason啊。你嘅念得寫得 Jason 啊？ Jason，嚟食一隻啦。西好 Banawe，tahang 也好食。嚟車啩，我好中意Jason。